Kristian, siullermik maani tassa aasarissuarmi Nuummi Hans Egedep eqqaassutissaata eqqaaniippugut saattungaani silagissuaq. Pattagialerlutit silami appisimaartut alutorilerlutit tassa immiukkusulersimagukkit. Imminut ilisariteqqaalaarsinnaavit qanga inunngorpit sumilu? Aa, tassa. 1943 novembarip sisamaanni inunngorsimavunga Qungumi. Qungumi tassa taavalu 20-nnguigama sisamaanni novembarip taava 63-imi. Novembarip 18-ni maanga Nuummut nuuppugut. Taavalu taamanimi tassa maani Nuummi najugaqarpunga. Taava tassa. Det er en dreng, det er en pige. Tassa atuartuugallaratut uagut qallunaatut atugaannguagut tassa taamaapput. Aap. Kisianni atuarfiup qimannerata kingorna uanga imminut qallunaatut ilinniarsimavunga. Ilinniarsimavunga nammineq. Taamanikkut poqinnguatsiaraluaqigama allami oqaasiinik. Taava una tikillatsiagara pattagiaqalernera. Taava tassa tunisippunga juuli aallartilaartiguara pattagiaq septembari aallartimalersoq ukiakkut. Ukiartortut aalisariat ukiartortoqartaramik Qungumut ilaquttaminnik ilaat ilaqarlutik meeqqanik inersut tassa inuusuttunillu. Inuuissiortoqartut ataatakkut kaffisoriartoqqutipput barakkinut. Taava pattagiaq samminiarsarigaluarlugu tullerma marlulissat massakkut tamarmik taakkunnguit peerutereerput. Illakuluutigilerpaannga pattagiaralugulu atorsinnaanagulu. Ilungersuummertunnguugama. Taanna uanga ilungersuummertartunga sakkortuumik. Ataatakkut isinngitsulluunniit ukua titarnerit nuutit, nuutiniittut titarnerit tallimat sanimoortut. Paasivakka pattagissap patiffigigai. Aap. Tassa erinnat nalunngisakka naalagiartuartaratta meeraagatta taamani sapaatip tamaasa. Tussiuterpassuit nalunngereerakku. Taamaalillunga nuutit paasiartorusaarsimavakka nammineq imminut ilinniartillunga. Taava aallaqqaammut soorunami akornuttigisimavara rytmitaktilu ilanngullugit sungiusarsimannginnakkit. Kisianni tussiaqattaaqataasarninni taava naalagiani tussiaqattaajuartarninni ilikkariartorsimavara ukiullit kingulliit tassa aamma paasisimalerakku ajunnginnerujussuarmi tussiarnermi, titsinermi, erinarsornermilu, erinarsortitsinermilu pattassinnaanngorsimavunga taanna rytmitaktillu. Aap. Paasiartornera iluaqutigalugu. Qoornoq uterfigeqqilaariarutsigu, Qoornumi meeraaneq taamanikkut qanoq ippa, tassami nunaqarfik inuttoorsuusimanavianngilaq, qassinik inoqarpa taamanikkut? Ja, Qoornoq inuttujakasissuugaluarpoq uagut meeraanit nalaani. Tassa, aap, 250. Nalunngilara immaqa 12 missaanni ukioqarnerma nalaani. 200, immaqa inuttunerpaajugami 260 missaani inoqarpoq nalunngilara. Kisianni tassa ukiut ingerlanerini inukilliartuaarsimavoq. Taamanikkut meeqqat sammisassaaleqineq ajoqaagut ilaanni. Aasami ukiumilu. Aasami nalunnguariartarnerit, timitsinni arsaakkiartarnerit, oqartarpugut timitsinni sarfannguaq ikaarlugu. Taavalu aamma uagut Antuunnguaq tassa ilagisassarigaluarakku. Antuunnguarlu malersuuttuugatta meeraagatta saarfaarsunniarneq, timmiaarniarneq. Qungujut qassinik ukiumut kaajallattarnerparput taamanikkut. Upernaakkut ikannialeraangatta Poorskip tungaanut Qoorngup toqaartuligaanni massakkut Ippioqaani Ivigarsuit Illukorsuit Ivigartarsuinnut eqqaartartuugami. Meeqqatut nuannaarluta ikalluta tassani nipiliulersugut ataman utoqqarmat aggersoqaruni. Taanna sapaatip akunnera kingulleq palmesapaataaninngaanniit poorskip tungaanut. Nipiliortoqassanngimmat. Soorunami naalattunnguulluta nipaalisaraluarpugut nippaqqittarsimassaagut soorunami. Meeraagatta. Tassa pissutsit taamaak qanittukkumiaat eqqartorlugu. Nalunngilarput uagut ullumi aamma peqataasarpugut poorskip aappaani qiteqqinnissaq. Tassa erininartisarami. Tassa tamakkua niarserfiit atuunnerini qitinnaammi. Tassa ajornakusoortuugami, taamalu. Tassani sapaatip akunnerani kingullermi ajornavilluni. Poorskip aappaani taamaammat qittassuartarput. Tassa 60-ikkut aallartisimalernerani maanga Nuummut nuussimassaatit. 63-imi. 63-imi. Taamani Nuuk angisoorsuusimanavianngilaq aamma. Massakkumut naleqqiullugu illorpassuaqarfinngornikuuvoq massakkut. Ilaana naamik. Makkoqanngilaq, aamma makku isigisat uku, tuapannguit makkua allaffissuit makkulu. Soqanngilaq, Narsarsuarmi sanaartugaqanngilaq. Soqanngilaq. Narsarsuarmi makkua naalagaaffimmi atorfillit illuinnaat illuutinnguit. Qassinnguit tassa tamaani. Quassunnguamik ikittuaraannguup qassinnguinerput una. Soqanngivip ila tupinnaqaaq massakkut eqqarsaatigileraangakku. Allaat tuapannguat sanaartukkat massakkut ukua una isorlersuatsi. Massakkut sanaartukkat taakku sejleriai QRST taakkua sejleriaraluartut massakkut kiserngorupput allanut nutaarsuarnut aajuku sanaartorfigalugit. Qinngoorput ungasikkallarmata immaqa. Ila, ilaana naamik nuussuarlu naamerluinnaq. Tassami ukioq siulleq juullisioqqaaleratta. Juullianngalersoq ataatama peqquaanga juullimi aqissertortaratta. Qoorngumiikkallaratta pinngitsoorsinnaannginnatsigu aqisserniassasunga. Fiskerbådtukkatsinni aalisartut illoqarfianni ikani qavani. Quassussuaq. Kangiata tungaatigut uiarlugu oqallussuaq. Kujataata tungaatigut qarlunga. Anoori issi. Aqissimillu takussananga. Ai. Nikallorlunga assut qinngut takuata avannaatungaani tappavanga anorlernerani oqquarnera anisissaq qulinnguanik piortuusimassaaq sunaaffa. Oqquartumut. Apummut aqitsimut niaqunnguit kisiinnangajamik nuisallutik. Uiorneq ajorpara aqqanileраартариkkit. Tassalu juullimut aqissertuassaqalerluta. Pisaqassangajunnaarlunga, taava pissusaarlunga tikissangalerlunga. Taamanimi inuusuttuunerpit nalaani tassa nipilersorneq aamma Nuummi ingerlanneqarluartarsimassaaq, soorlu qititsitsinerit allatullu immaqa nipilersortartoqartarsimassaaq soorunami. Ilaanni uanga angalasuugama aalisartutut inuutissarsiortuugama. Tikisimaqqartorluinnartuuvunga ukiup kaajallannerani. Taava tassa pattagissamik samminninnera annerusimassagaluarpoq allamik inuutissarsiuteqarsimagaluaruma. Tassa aallartuartuartuarnikkut. Nipilersortoqartarpoq soorunami qitittarpugut uikami katersortarfimmi. Qittattartorsuuvugut taamanikkut. Taakku Eskimo, aamma kikkut pinerpunut aamma nipilersortuusarput taamanikkut. Aamma nuannertaqaaq taavalu kaffibarinnguamut Tuppiat juusersinniugalugu kaffibaaria atorallarmat aamma. Aamma tassani aamma tassa kalattullu qittattarpugut. Nalunngilara nipilersortussaaleqineq ajortoq taamanikkut. Uanga aamma pisinnaasaraluarpunga immaqa nipilersortussaaleqissappat pattagiaasamik. Kisianni tassa naamik. Ataasiarlungaluunniit tamaani misiginikuuvunga allamik qititseqataasarpunga nunaqarfinni allani tikittakkami ilaanni. Aa. Taava pattattaleqqaarpunga tassa qatanngutigiinni angajullersaagama anaanama qujagilluinnagarigaminga pinnaannartumik. Ileqqorsuutinik pattariaraluaruma piumasaa tassa ajoqeeqqatta atuarnikuugami anaanaga. Naamerluinnaq kisiat pattagissamik naamik pattagiaq ileqqorsuutinik atugassaanngilaq. Tassa taamaalillunga taamanili pattagissamik ileqqorsuutinik sungiussivissaraluara tassa naalattunnguugama uanga anaanaga naalattarakku. Qanoq pinik tamavimmik paggatitsissutaasarama allaat inersimasunngorarnerni allaat. Tassa anaanama taamaappaanga. Oqaluffimmi pattattooqqaarama 16-inik ukioqarlunga anniarsiorfiit nalaanni. Taamanikkut organistiusup maannakkut aamma qanganngorput ilaana Lars Falksen ukiorpassuit Qeqertarsuarmi organisterput. Tassa qinnuigimmanga ajoqillugu akueqqutigillutik. Tussiuk kingulleq appikkakku. Nalunngilagut oqaluffimmi arnat immikkut angutit immikkut issiaveqartarput. Anaanaga tassa anaanama oqaluttuarisarpaa. Tunuaniit, saneraniit, saavaniit, pussuarlugu aallartissimavaa tussiuk kingulleq pattallugu aallartikkakku. Tassagooq naalagiasoraarpata paggatsitseqqullugu. Erinarsungaartarit nipit qimasut anikkit, qaa inuusutsillugit qaqqat akisuatikkit, akisuanerata ullut taakkunuppata tuffigissavaatsit qimmassaassavaatsit. Nutsat qinngulerpata qimanerlu persimappat, asasat nunguppata uummatit kiserliorpat, taava nipit taakkua toqqugasut ikkua apparissavaatsit taasiussavaatsit. Nipit uummatippigit qaqqamani toqqugasut, tassumalu toqqugit atasillimassutaapput. Tarneq qimmat pissarsiassavaat, timi pissatsissavaat, artarsaateqarpat, qiimagaasimaarpat. Tassa imaat Nuummiilerama 1900 eqqaamanerliunngikkukku 83-imi. Qoorsuaq una quassussuup alannguatungaaniittoq aputaarpoq. Aatsaavik 1963-imi maanga pigatta aatsaat aputaarluni. Taava Nuummiutoqqat angumerisavut ilisarisimasaqarfigaakka tassa oqalliseraat ukiorluussasoq. Qoorsuup aputaani nungullatuaraangat ukiorluusartorsuusoq oqaatigalugu. Aamma ilumoorpoq taamanikkut eqqorpoq. Ukiua 83-imi Issittorsuuvoq sikuusorsuulluni qavungaallaat siku. Qeqertarsuatsiaat kujammut immaqaluunniit Paamiut taamanikkut angupajaarpaa siku. Kujammukaarpugut ullaakkuminngaanniit qavunga rajarniarfissarinnerusumukarluta. Ullaakkut aallaraat qassallit timaani unnuivugut tassa taama sikuutigivugut taamanikkut. Taava ukioq manna. Tassa nunguttalerpoq ukiut ingerlariaramik massakkut una mikisuarakasinngorpoq qoorsuup aputaa. Nunguttuaannarpoq kisianni taamatut ukiorluussaaq tassa imaappoq. Pinngortitaq Inatsisaat, Inatsisip ilua malikkunnaarpai. Nunatsinni aamma maani Nuummi tamanna malunnarluinnarpoq. Taava aamma ukiut 51-issaat tassa maani Nuummi najugaqarpunga. Immaqa. Aasarnik sapileraluaratta. Ukiut taakku 51 ingerlanerani aatsaat taama upernaaq Nuuk nillertigitillugu misigivara. Aatsaat taama kiatsikkumaataartigivoq. Tupinnaqaaq. Qanoq aalisarnermut taamanikkut tassami aalisarneq piniarnerlu inuussutissarsiutaanerusimassapput taamanikkut Nuummi. Qanoq sunniuteqarpa Nuummi najugallit taamatut taamanikkut silap nillernera, nillertiginera aasarumaataarnera? Massakkut ullumikkut uanga nunamiutaannanngornikuugama pensionistinngorlunga malinnaaffiginngilara qanoq sunniuteqarnersoq. Kisianni nalunngilara ilumoortoq manna imaq nammineq kissarsimavoq. Soorlu siornatigummi nillernerunani. Kisianni silaannaq. Tassa nalunngilarsi kiatsikkumajunnaaraluallarmat. Eqqumiiginarpoq taanna. Takuat aamakkua apussuit takusinnaavarput aana. Ima, kingittorsuit tuiusaat. Tatunga. Tassa apussuit taakku aamma immaqa ukiut ikittunnguit qaangiupput nungussapput aamma. Milligaluttuinnavipput tassa. Aputaaruttualeramik makkua tamarmik aamma Sermitsiaq aamma aputaaruttalissaaq qularnanngilaq. Nuummut sammernga. Tassa maannakkut aasarissivoq kisianni suiataarnerani aamma nillasulaartarluni Nuuk ingammik pujoq kanani qanillisimaalaarami nillertarluni. Kisianni aasarinnera atorluartarunarpat silami taamatut pattagiarujoorlutit. Aap, tassa taamaappoq. Amerlanertigut unnuk radioaviisi naagaangat taamatut silagitsillugu. Pattagialerlunga maannartarama kananiikkajuppunga qamutilikasiit timaatungaani. Taava aamma ikani amisut eqqaani, amisuni. Taava aamma tassani. Soorlu Pitussiutaanerusunik unnukkut pattakkumaleraangama tassa maannartarpunga. Tassa uagut meeraagatta ila erinarsortaqaagut. Taamanikkut ajoqeraarput Siimut, Simon Nielsen. Piniartutut tassa tusaamanarpoq. Piniartutut perorsaleruttorluni aallartoorfigaluni tilluni aallartoorfigaluni qanoq pineq. Talinik saamerleq. Tassa annaasima illuinnarni talilik. Saamiata tungaanut talius. Taassuma erinarsortittaramisigut tupinnaannaq illuttut taleqartuugaluaruni, assaqartuugaluaruni. Tupinnaannartumik Siimut aamma pattallaqqissorsuugaluarami. Ajornartorsiunngivilluni illuinnarmik. Tassa erinarsuataartittarpaatigut. Tamanna makku angumerigaluarunigit illuinnarmik piinnarlugit qatituimat ingerlaartut. Taava iluamik atorluartassagaluarpoq. Kisianni aamma uanga sungiusaatigingaatsiarlugu oqarsinnaavunga. Pattagiaannaqaraluariarluni aamma klavereqalerami. Taava ilaanni inuusoqatikka aneeqatiginiarlugit unnukkut takkuttoqassaaq Kaitsiagu Qaali. Pattakkiartoqaanga klaverimik ingiorumallunga. Klaveriminik. Nuannertarunaqaagut taamani. Siimu klaverimi akunnilersorlugit pattatakka pisaramigit nuannersorujorujussuarmik. Tassa oqarsinnaavunga aamma iluaqutigalugu pattattarninni taamanikkut Siimu klavererput pattattuuffigisarakku. Ukiorpassuit tassa tussiaqattaartunik peqataanersugut maanga Nuummi apersortikkama ukiaa siullerpaallunga ukiua. Siullerpaamik tussiaqattaaqataaqqaarpunga. 14 ukioqarlunga. Taava akkaasarigaluara qatitooqatigaara kiitigut. Qunga oqaluffinnguaq ulikkaavilluni kiattupilussuaq ulloq pilluarnartoq siullerput nalunngilara eqqaamalluaqaara taanna atoratsigu qatitunerani naasarami. Kiannermik oqaluffik qataaneertugut qatittuallattoorluttut maatulleertuilu. Taavalu qatituaq qatitunerani naasarluni. Ataata aamma nammineq qatitoortarami. Ernumalersimagaluarami inorsassisoraluga qatituugalugu. Tuusuttuararsuulluni. Taava ajunngitsumik tamaasa naavagut. Kaitsiaq tassa aamma pattanneq maannakkut taamatut ukioqqortusereeraluarlutit aamma atorluartorujussuusarput aamma oqaluffinni aamma takusarpatsigit pattattuusartutit. Aap. Tassa taamaappoq. Tassa vikariusarpunga. Tassa maannakkut peqquneqaraangama itigartitsineq ajorpunga aamma napparsimakujuttuunnginnama qujanartumik. Kisianni tassa aallaqqaammut ajukkuttaraluarama uanga ilinniarnikuunngilanga imminuinnaq ilinniartittuugama. Kisianni aamma tapersersorneqartarama maani tamakku tassa kajumississutigalugit itigartinneq ajorpakka noqqaavigigaanngikka. Aamma pensioneqalerluni saniatigoorilaarlugu tassa aamma ajunngivippoq. Immaqa erinnami naggasiilaarsinnaaruttortutit. Hej.